Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí dui sairgán hotá hoitam mone hoódde, añárar ARU r dase zimmadar, ARU r dase DG sáb, añárar mastor Rezauddin sáb óite loi, aró zeduggún dase DG ókkol asé óriya, DG hoó foribó, bekkún DG añáralla buli. Tóile onoráre ekkán sual goittám mone hoódde, Mog bagi ókkole aijja drone hámela goríyore Mongdor maze 283 foijjonto manúic Buzung gañor maze mari felailé de, Halizar gudar fanor maze mari felailé de, kule am duniyaire deháiyore. Aijja tuáñra DG sáb ókkol hoçé giyé goi, ARU r DG sáb ókkol hoçé giyé goi? ARU re kúb gorí roiyó de, kúb gorí felaiyó de, Rohingyar murubbi ókkolaiyore, onorá hoçé giyé goi aijja? Ataullare sáñt dito hon to, yián to duniyair kanun mozin zulum buli hoór, onorá yián no hoór, thík asé, accá, onorá to yián gom no laile no hoó na. Rohingya ide asé fosón goríyore tuille de, Rohingyar mamalare hál goríbolla buli, inore tuáñrattu gom no lager de óile, tuáñrattu átiyar duara gom no lager buli hoór, accá, yián o no goilla, osubida nai. Yián to kuliyore am hoi faittám hala, duniyar muúntu aiyóre, duniyar midiyar maze aiyóre asé, dhoóñr dhoóñr midiyar maze aiyóre asé, onorá hás gorí ARU DG ókkol onorá to hoi faittám hala yián. Yián to hono duniyar kanunor maze zulum no. Mog bagiye engori sai sitiyore pablikor uore base bombari gorédde. Yián ki duniyar kanunor maze, law maze yián ki asé de né? Eilla gorí fare né? Duniyar law mozin, añár zana mozin de asé, duniyar de asé, ei duún lorai soledde eçé uddúa. Ei lorai soledde eçé uggúa kanun asé. Ibá war crime no ówa foribó. Maincór thalor maze bombari gorón, komzur ókkolore maron, maiyafuain ókkolore maron, gura gura fuaindore mari felon. Iín de asé fara fara bombari gorón, iín de asé duniyar law maze uddúa mana. Te yiánor zodi tuáñra abas tuli no faro de óile, ar keén Rohingyar DG ókkol de on, keén onorá Rohingyar ARU óila de, ó Rohingyar de asé ARU re kobza gorí de Rohingyar murubbi ókkol, tuáñra de beci dhoóñr dhoóñr gal ókkol maro. Tuáñrar muúntu de, tuáñrar nozoror maze Rohingyar bútore ar buzó yián nai, tuáñra bade en hoiyóre tuáñra dhíkela diyóre hotá hoó de manúic. Hé, tuáñra aijja hoçé giyé goi? Mog bagiye engori kule am, kotol am gorédde Rohingyare. Yián ki duniyar muúntu tuli dórar mana de né? Hoçé giyé goi tuáñra Rohingyar DG ókkol, ó miyailla hakku hoçé giyé goi bái? Hé, Rezauddin sáb hoçé giyé goi bái, tuáñra hoçé giyé goi? Hé, giyé asé, ARU re de asé, reform gora buli hoiyóre de asé, eçé side loi giyé de, kurusi loi giyé de, ki nam hoó, Azimia Fazimia, iín hoçé giyé goi bái, tuáñra hoçé giyé goi ehón? E nizam ekera loiyó, hoddin sairi de tuáñra hono ekkán abas tuliba buli sairi de, tuáñra hono ekkán abas no tulor ar. Añí koumor fokkóttu yián abas añár beci maincé hoiyé añár hasor maze. Hé, añár hotá yián Rohingya koumor fokkóttu hoóidde. Tuáñra hoçé giyé goi aijja foijjonto? Aijja to hoddin óiye, Mongdor maze bombari goríyore de asé, drone hámela goríyore Mog bagiye 283 foijjonto Rohingyar gura gura fuain mari felailé de. Hé, tuáñra aijja foijjonto tuáñrar hono abas kela nai. Tuáñra duniyar muúntu tuli kela no dóror. Yián ki duniyar muúntu tuli dóra mana óiye de né? Naki tuáñrar Mog bagi tuáñrar cúddor bái hísabe de asé, ítarar kélaf abas no tulódde? Hé, hoó sai. Ataulla goittó buli de duniyar muúntu ende fot goi tuli ditta, íta terrorist hoitá. Aijja Mog bagi endilla gorí zulum gorí mari félaidde, buzí no hommai goijjé yar age. Hono ekkán tuáñra abas no tuló. Aijja Mongdor maze aiyóre endilla kule am, kotol am gorér Moge. Tuáñra ei ARU nizam mari roiyó. Tuáñra ki Rohingyar ki, giya, Rohingyar ki bálai goríbolla tuáñra óiyo de party ibá naki Rohingyare zulum goráibolla óiyo de, hé, hoó sai? Tuáñra hoçé giyé goi? Tuáñra endilla abas kela nai. Hono dháke de asé, endilla de asé, ya, fai. Aijja Butidong óite Mongdor foijjonto engori Rohingyare de asé buna buna sang sang mari félaidde. Mog bagi ókkole de asé drone hámela gorí, farar maze bombari gorí, dhoóñr dhoóñr bom ókkol mari, roket ókkol mari mari de asé, fara fara manúic mari, Rohingya ókkol sai sai tiki tiki maredde. Aijja foijjonto tuáñrattu DG torfóttu hono ekkán abas tulí de no dekílam. Ar beci deri óite sairi hotá yián aijja hoóidde. Butidong maze zulum gorédde yá óite. Aijja Mongdor maze engori drone hámela gorí duún manúic mari félaidde ei foijjonto. Tuáñra hono uggúa midiyar maze aiyóre ekkán hotá cúndor gorí hoiyó de nai, DG sábor hotá hoóidde. Ó DG mastor Rezauddin sáb, onore hoóidde, onor group yó hoçé giyé goi. One óite loi zeddún ya ARU maze asó, onora hoçé giyé goi. Ya kela onora nizam mari roiyó. Ende de Rohingyalla ham beci gorí, hoçé ham goijjé de dekó na. Endilla wokto ibár maze tuáñra no mati sailé, koumolla ar keén ham goródde bazi ókkol hoó sai. Koumottú, koume hono ekkán hoilé tuáñra koumore de asé lagai diba, koumor de asé hóraf, koume galali goré en hoiba. Te tuáñra koumolla endilla mouka loi zodi matot dóile, koumore engori de asé Mog bagi ókkole drone hámela gorí mari félaidde, yián ki duniyar muúntu tuli dóra mana de né? Yián zulum de né, hoó sai? Hoçé giyé goi tuáñra engori? Ó Azim bái sáb, ónora hoçé giyé goi? Ónora de gola than than gorí de asé, hé? Rohingya koume siyasot no buzé, Kuran hadis no buzé, en hoiyóre goto kailla no foóri fúnilam. Mogore berador daki, Mogore, tuáñr beradore engori zulum gorédde, hoçé giyé goi tuáñra iín? Aró tuáñra ARU de asé, zimmadar buli hoiyóre, iya dóri buli de. ARU zimmadar torfóttu uggwá honikka interview giya Mog bái ókkolore hélaf de no dekílam, engori Mog bái ókkole zulum gorédde. Fura duniyai foijjonto abas tuille. Tuáñra hoçé giyé goi engori? Tuáñra kiyólla suna gare ARU buli Rohingyar umbrella buli hoiyóre boi roiyó. Tui aró ham beci gorí, ham goródde hoçé, ham goródde tuáñra feçor lora goródde dekídde. Endilla woktór maze tuáñra nizam mari táile iíno ki duniyar maze tuli don mana de né? Sá hoó sai, hoile hoiye hora ói zagói en né? Tuáñra kiyólla suna gane ARU giya buli zimmadar buli hoiyóre dóri ore boi roiyó. Iínoré salai fare de, gorí fare de maincóre dó na. Tuáñra kiyólla suna gane ARU zimmadar buli hoiyóre de asé, oinno decór maze zaiyóre settle óiyóre tuáñra koumor zimmadar loi boi roiyó. En woktór maze tuáñra nizam mari táile tuáñra no hoibo né, koume galali no goríbo né? Sá hoó sai. Fura Rohingya koumore hoito mari zone sual goró. Ar iín zeçé boinné, eçé sual goró. Endilla woktór maze yó tui iya, ARU, FRU hoddé nizam mari táile. Koum asé de fura hole Mog bagiye. Iíne de asé Mog bagire, Mog bagi ókkole Rohingyare saái de thíki thíki guli marer. Iínoré aró ítara berador hoiyóre, bodda hoiyóre, hakku hoiyóre, boinna maya hoiyóre, engori tarár giya dóilla gorí matar. Tará zulum gorédde tuli no dóre. Engori zulum gorí, engori saái de thíki thíki guli marer, tuáñra hoçé giyé goi? Koum fura ferót de no né? Tuáñra ar Rohingya thíki kiyólla ladde? Te hoó sai, honódin uggwá media maze aiyóre interview dibar no fúnlam, Mog bagiye engori zulum gorédde. Endilla gorí thíki thíki guli mari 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 félaidde saái saáire. Rabar mari guli mari, fara mari guli mari. Rohingya zomidar goi de zai guli mari. Nor uore zai, doriyar uore zai guli mari. Bumbari guli mari félaidde. Tuáñra hoçé giyé goi? Tuáñra suna gele koumor zimmadar buli hoiyóre, zimmadar loi kiyólla tuáñra koumor muúntu dhoóñr dhoóñr gal maro, sá hoó sai. Iíno ki mana de né? Ataullah gorédde, aiccá duniyar muúntu giya gorón mana. Accá, thík asé, Ataullah háraf. Te tuáñra iín ki, iya goródde iín kiyólla abas no tulor, iín ki duniyar muúntu Mog bagir kiyólla abas tulor mana óiye de né? Sá hoó sai. Hoçé giyé goi tuáñra? Tuáñra ARU hoçé giyé goi? Ó Indira Ahmod Siddiqui sáb, hotó de buzíya kuwalaila, hotó Facebook or maze asé lekíla, yá tuáñra hoçé giyé goi? Niyamottar kunumaye dhumajjó mangori kiyólla boi roiyó, ARU mai goli ore. Sá hoó sai. Tuáñra giyé goi hoçé? Koum fura ferót de né Mog bagiye? Yá yó ki tuáñra Mog bagir kiyólla abas no tuliba né? Aijjó foijjonto buzí no fare, toba gorí bade Mog bagiye Mongdóre toba goillé de, engori sang sang mari félaidde, tuáñrar honó uggwá interview no fúnilam. ARU hoódde Rezauddinor honó uggwá abas no fúnilam. Oinno oinno decór maincé oinno koumor abas tuler Mog bagir kiyólla. Tuáñra hoçé giyé goi? Tuáñra ar keén Rohingyar ARU zimmadar giya boinno de? E hoó sai. Añára abas fúnir, ekká abas di aiccó. Koume bura bála hoibar agottú tuáñra abas di aiccó, buijjó? Añí ar lamba no hoiyum né, hoile hoiye háraf ói zagói. Iín boddac no óiyer bazi ókkolar. Rohingyare fura féler Mog bagi ókkole. Ó fura Rohingya koum ókkol, abas tulo, iínor kélaf abas tulo. Ziíne koumor zimmadari buli, ARU buli hoiyére, ítara legal party hísabe duniyar muúntu ítarar abas fúnibo. Iín Mog bagir kélaf abas tulon duniyar muúntu jurum no. Saái saái Moge engori zulum gorí mari félaidde Rohingyare, bumbari gorédde. Iín duniyar muúntu tuli don mana no. Iín duniyar kanunor kélaf no, bazi ókkol. Iíne kélaf no tuler. Rohingya ye koum kissú hoile iíne de abas tuler kélaf ítara terrorist ókkol bolla. Aijja ítara hoçé giyé goi? Mog bagi terrorist ókkole engori Rohingyare mari félaidde. Fura koume abas tulo iínor kélaf. ARU r zimmadari loi ítara, ítarar uore.